Golnu, tu jingkah a Pathen thusei pa thip chu, nahung ngailou chu kati. Golnu, tu jingkah a Pathen thusei pa thip chu, nahung ngailou chu kati. Thango kasah dan hi. Kei vang chu kahung man lou ta chu, kahung kai nom vang a chu ipi thu sei ham? As kati, nungah gollhang kilungsetna sunga thengtah a hinkho man ding dan ho thu sei in tin kati. Kalunggel atoh kha dan dan hi, as adeh sana na. Ka ex pa in ahung ngailou, hung jahlou chu kati, kapohnat dan ama ngai dinga chu kadei dan dan hi. Ajeh chu ama them hi chu example ho hoitah a pe tah sa tah a tu ho jong na. Tabang a hinkho mang ho, nungah gollhang sunga kidei a nupa hinkho mang ho, vangsetna tu ho. Te lhagao lang sana Pathen lunghan ho sana Bible toh ga tekah chu kangai nom dan dan chu kati ani jeng ahi. As, a ipi chu itong le na houin kai chu mo seh hi jeng a chu. Houin ikai a hile mi dinga ngailou chu ei ding bou hi ipi sei ham thusei pa chu kingai di chu le. Ipi dinga nangin nadong man, na ex pa ding nangaipeh nalai hi a kitam seh. As, kei dinga kingai a, kei dinga kingai a, kati vanga ama thupi sei chu kei hinkho toh kitoh lou chu, kadong pa hinkho toh kitoh ahi chu, jeh a chu kati hi chu de e. Ve tang, tabanga eibol a, tabanga eina ti ma, nupa hinkho manpi dinga kanop lou mana, eikikhenpi a, jidang ni a, aman, atim, adei dei a, atim a nom ho chu kicheng a ta ho, genthei a kula, akhat nu nung ama angsunga tabanga um jing a tahsa a hung pap pu, apu a lunggel a ol kha talou, in chen la ngai, kisa sa vai a ta, vai te du jing, tua hu, kisi a, kisi banga, kan talou, aman khu te kitoh mong mong a, pa dong a sa chu nga ngai, jeh a chu ma ngai dinga chu, apha e kati kei, itong ngap lou chu la. Kitam seh he o. Thip ji o, ahi kasei he, eitong khalou, ei dinga kingai a. Ei hina toh, ei kitoh ngap lou.